Ewwel yek di dinyayê de behsa Tirkî kir beriya sê sala ez bûm. Û got meşrû hatiye ser Tirkî parçe bê. Di wextekî Tirkî qewentirîn dewlet bû. Tirkî Hilf NATO de ye û Tirkî û Tirkî û Tirkî û Tirkî. Tevîn kir. Ez berî sê sala dema we bêjma we çi wê çêbî. Ne Tehaluf Duwelî û ne Fransa û ne Xerb jî dihêlin nutîfaq di neqebêna Rojava û Ehmed Şera de çêbin. Careke dî êvar baş hemû xwişk û birayên berêz ê derbasî layvê bûn. Ji ber min dît gelek nû derbasî jî bûn. Ez ê tiştekî bêjim meyzêne beriya sê roja min nerînin dan. Û min got di niqimêna we û Ehmed Şera de ev sextekariyê ku çêdibin tiştek ji wan jî çênabe. Û tiştê bi qewetê çû nava gerê illa bi qewetê. Û pêşiya me li rojava şerek heye beriya pênc şeş meha min gotiye wa şerê mezin wê destpêkê mecal tê de nîne. Di baweriya min de şer nêzîk dibe. Yanî ê ku digot wela wê tîfaqî çêbin, wela wê niha general Mebûsê Amerîkî yan sefîrê Amerîkî wê li Hewlêrê jî bînê li gorî ragihandina taban ev dibêjin û mesele ne siyasî ye derkevin a rast e. Ez ê ji we re bêjim ne Tehaluf Duwelî û ne Fransa û ne Xerb jî dihêlin nutîfaq di neqebêna Rojava û Ehmed Şera de çêbin. Xerîb e ne wilo ye? A xerîb e. Teyb ev tiştê ku ser îlamê dibêjin û lazim e hiqûq el eqeliyat û ji xeyrî wê û xeyrî wê û xeyrî wê ne û wer îtîfaq çê bibe û ew ne ev hemû ne rast in. Ha, hemû ne rast in. Ê ku dibêjê ino wela Xerb dixwaze û Fransa dixwaze û û îtîfaq di neqebê nawa de çê bibe û û û û îtîrafê bi îdara zatî bike û wa îdara zatî wefd şiyandin û keza û ew ne ev hemû jî tiştine wehmî ne û ti esasê wê nake bi heqîqeta ku çê bibe nîne. Gelek ji cemaeyê me yê îdaret îdarê dizane wa de ew jî rast e. Bes heqîqet tiştekî wilo nîne. Ji ber ku Tirkî gelekî destê wê nake di meseleyê de heye û nahêlin ebeden ku Tirk eye şekl min eşkalê tîfaqiyata çê bike û ya wê bimeşê. Na bi rengê Tirkî dixwazî. Ji ber wilo wefda dişiyênin, çîroka derdixin, wela Tîfaqiya Dehê Azarê ya ku çêbûyî ev hemû jî ti esas jê re nîne û ti rastiya wê nakê nîne. Talî jî şerekî herî mezin di neqemêna me û wanakê de heye û ew şerê hana wê Girê Spî û Serê Kaniyê û Efrînê jî safî kê. Belkîn şexsê Ehmed Şera ne tê de bî. Ehmed Şera li aliyê me bê wew ne. Bes wê Tirkê muhawelekê ew ketîbê manî wanekê hemûka bişewtênê. Taliya wê ne. Wê Tirk ku ti tîfaqiyat çênebin û mît bikevin di va meselê ku wanakê dikir û ev lêstikê ku dike li ser Kurdê me yê Bakur jî û Rojava jî şerekî gelekî mezin e ji ber ku Tirk wê kaxeta xwe ya talî û wa ketîba hemûka ê di destê wê de wê wa şewitênê wa wa hemûka şiyênê şerê me bikin. Vêna xweşik bixine serê xwe de ji ber ku hûn ê piştî fetreke di Tirkiyê li me vegerin pê. Tirk muhawele dikin ino qesedê tinekin. Tehaluf-i Duwelî. Û Amerîka û Fransa qet qebûl nakin vî tiştî hene. Gelek jê ketine lîstika mîta de û ji wayê ku tiştê ku dibêjin rast e û çîk bê û na. Heta ew jî wê we deynine teref. Û ez bawer im nêzîk hûn ê bînin gelek tiştine nû wê çêbibin. Gelek tiştine nû wê çêbibin Şerqil Furat de. Bes em nikarin niha behs kin. Em ê guhdar kin, em ê meyzênin va rojê werê wê çi çêbî. تصريح ترامب قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أنه سيحاول تصحيح الوضع في لبنان وفي مؤتمر صحفي وردا على سؤال حول ما إذا كانت هناك مهلة زمنية لنزع سلاح حزب الله لم يجب ترامب على السؤال مباشر مشيرا إلى أن لبنان مكان رائع من أناس رائعين. العمى في قلقي شدد عندي مكان رائع من أناس رائعين معناته نبس لبنان ويضربي خوي وشعبي ويجي ضربي خوي وشعبي ويجي شوطيني. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أنه سيحاول تصحيح الوضع في لبنان وفي مؤتمر صحفي وردا على سؤال حول ما إذا كانت هناك مهلة زمنية لنزع سلاح حزب الله لم يجب ترامب على السؤال مباشر مشيرا إلى أن لبنان مكان رائع من أناس بارعين ورائعين كان معروفا بالأساتذة والأطباء وكان له تاريخ لا يصدق آمل أن نتمكن من إعادته كذلك مرة أخرى. ومدح ترامب توم باراك السفير الأمريكي في تركيا والمبعوث الخاص إلى سوريا الذي كلفه بالملف اللبناني مشيرا أنه صديق وهو من أصول لبنانية. أول يك د دنیایê de behsa Tirkî kir beriya sê sala ez bû û got meşrû hatiye ser Tirkî parçe bê di wextekî Tirkî qewentirîn dewlet bû Tirkî hilf NATO de û Tirkî û Tirkî û Tirkî û Tirkî. Tevîm kir ez berî sê sala dimewa û ez bêjima we çi wê çêbî. Xeletiya ku xeletî biselhênî. Leno Trump xeletiyeke gelek mezin bi Netanyahu re kir haş bû hûn zanibin. Xwe me behsa vê nakê nekir, siba me behsa wê nakê kir. Xeletiyeke gelek mezin bi Netanyahu re kir û keşif nebû li ser alamê, ne ku nû xîlaf heye. Li çûl terefê ê ku dijî şer û dixwestin bi tefahumê bi Îranê re bisekinî ewilî. Û ev xeletiyeke gelek mezin bûn, hela ez me biselhênê.